Sikhal-sehla, nannih chu chak zet leh ralṭha zetin nan um pei i, nan hnaṭuan man nan co ding, tiah Sansiarnak bu 2-nak bung 15 cang 7-nak ah kan hmu. Na tha thlah hrimhrim hlah aw. Tuini i na hlawhsam ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na mualphaunak ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na tuah thei lo ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na thiam lo ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na sunral thuh ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na tlin hrih lo ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na tuarnak ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na remcan lonak ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i iksiknak ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i na damlonak ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i relsiatnak ruangah na tha thlah hrimhrim hlah. Tuini i dodalnak ruangah na tha thlah hrimhrim hlah aw. Ziangahtile, tuini i na harsatnak, sunralnak, mualphaunak, dodalnak le remcan lonak na tonmi pawl hmuahhmuah hi a netnak an si lo. Na tonmi kha zirnak caan ṭha ah hmangin hmailam nor thotho aw. Na tha na thlah lo asile na hmaite ah hlawhtlinnak in a lo hmuak. Na hmai ah Pathian in tumtahnak tampi a nei lai. Na dinhmun le sinak vekvek in a hnenah tlulut aw. Na tha nau hlah, na beidong hlah. Na tha cakter sinsin aw, na tha thlah hrimhrim hlah.